Dyma Alice am 22 munud wedi 5 prynawn ddo, yn cyrraedd stesion Aberystwyth. Ysgo'r un ffroc yn cario bag llaw. Mae'r ei gwisgo lan ar gyfer rhywbeth. Ar gyfer dyn? Dim yn reidrwydd. Dyma ongl o tu fewn i'r orsaf. Yna hi'n dal ar tren hanner awr wedi 5 i gyfeiriad yr ymwythig. Nathon ni checo CCTV ar hyd y siwrne, a thi ddim yn bell iawn. 10 munud yn hwyrach, mae'n dod oddi ar y tren yn stesion Borth. Os na i symud ymlaen i 5 munud i 11 yn y nos, mae tren nesaf i Aberystwyth wedi fod i gyrraedd am 5 munud ar 20 wedi 11. Ond be mae'n wylo? I ffôn. Mae'r eye tower. Oedd hi'n farw fewn yr awr lle ath hi. Ewn i lan na. Wy moyn tîm i wylo bob modfedd o'r platfform.